sweating all the time. Hai guys, Hai. kenalin, nama gue Opi yang punya channel. Dan ini teman gue. Masa lu pada nggak kenal gua? Alvin Alfajri, Pak. Ya, nih. Ya, Terus copot. ini nih. Jadi guys, gue akan bikin konten. Kenalin dulu lah gue. Tadi udah. Sabar, santai satu-satu. Kenalin, ya lu masa gak kenal sih, sering nonton, aduh. Nama channel gua susah sih panjang. Rio Alfajri underscore Vicky Alfajri Fantastic Deal. Oh ya itu subscribe. Alfajri CH. Subscribe pokoknya. Alfajri CH, kamu tahu. Pokoknya subscribe pokoknya. Udah. Terus mau bikin apa nih? Jadi record apa nih? Jadi kita nih akan bikin konten. Apa nih? Mikir-mikir dulu lah. Ciri orang batuk. Oh, Orang batuk. Orang batuk apa kerennya coba ya? Lu tahu batuk? Batuk tuh yang dari kelapa. batok. Oh, siap, batok. Udah gak usah pakai bahasa basi, langsung aja let's go. Batok gitu bukannya? Sempak batok, Pak. Oh, iya. Udah, langsung lanjut. Satu, batuk biasa. Yang ke satu. Ya, batuknya itu adalah batuk biasa, guys. Udah, Pak. Cut. Yang kedua. Batukku. Kulkas ya. Batuk orang di masjid. Anjing. Yang keenam. Tang batuk orang sakit. Sakit. Astagfirullah. Ih, keluar batu. Ih, gak usah. Ih, geli gua. Mati lu. Oke, teman-teman. Inilah kumpulan batuk-batuk orang Indonesia. Gaber level. Beda sama orang luar. Oke, soalnya Katanya rendah gitu. apa? Ya. Sampai jumpa di temu video lagi.